Aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an atum aphan kardom nangchipilo, kardom. Neli nanglitum aphan lamthe kepachini alam ke lapu helo. Non ilitum akhei mate ilitum inglong aso hiyan angbong ilitum ason ason alam chepangyar-olo. Bonsitame athepi alam kachini nangji abang lahelo. Bongo Sena mate RSS atum ilitum inglong aso hiyan angbong nangpachebohong, nangpachechokji aphansi arlo arlo pen abang bidi kanglim kam klembomlo. Lasi lahai aputhak alam ilitum inglong aso hiyan abang ning isivet si do nangji, ning isivet si ilitum klempon nangji. Athe lahin lahin ilitum kachisorsar ta ale ave. Athe ilitum penap ta ilitum si chiri nangji. Non ta ilitum si chiri paphrang nangji. Penapdik ta ilitum si chiri paphrang nangji. Lapen labangso aputhak alam ahokpet alam si neli pudamlo. Non puthot alam neli nanglitum aphan kepachini alam, ilitum inglong aso hiyan angbong kachinghon-o si nanglang, chinghonpik nanglang, lapen cherap cheroipik nanglang, lapen chebor-i chematha chepakeng-o nanglang. Athe kopima pulote ilitum inglong aso angbong aning isi jongsi avedet pulo tangte ilitum akeduk akesung abang thepikji. Lapen crisis la-an sose si nangbatbomlang. Laso ateng pulote ilitum adet, ilitum alongri ke bang keche kebi aso atum si nangcheraidetji. Lake ahok alam lo. Ilitum adet, ilitum alongri jongsi bang kebi keche aso atum nangcheraidet pulote ilitum kopilo ale kedo ke. Ilitum ke bang akengpak arum si do nangkokpo. Laso alam abang ke ning chebisi keme ahokpet songja leader atum an aphan ta neli, lapen songja pulote leader pulote aphrang ta neli pachini-etlo. Ilitum asanchom sanchom do nangne. Bang phokep vet, bang throkkep vet, bang pharo isi vet asanchom ke ilitum leader cheman nangne, leader klem nangne pu neli aphrang ta pachinilo. Athe kopima ilitum laso asanchom ke-ong pen ajoine si ilitum adet lapen ilitum inglong aso akhei ke kepaphidun arelo. Lake ahok alam lo, lasi ilitum inglong aso jongsi paphrang nangji pulo tangte kemesen a-leader do, alang komat ma pulote lake J I Kathar, alangli kethekser abang lo. Alangli alam ilitum ke kadokave atum pudamlo pulo tangte ilitum ke chinidun-et-e ba thekpetpe. Lasi ilitum akuru do, akuru kulak atum aphan ta man pengpi nangji. Akuru kulak jongsi avele pute ilitum adet, ilitum alongri kasolai kosonlo ante ilitum kamatha nangji abang ke. Lasi ilitum akuru kulak dokok aphi ke ilitum man peng chipi nangji. Lapen kuru kulak alongsi ilitum ke charju chethan nam nangkok. Ahok alam abang ke. Lasi ilitum adet chingthurthedet ma puta mathadam meme. Ilitum akhei, inglong aso akhei keduk rat ke laso apot ma puta ilitum mathadam meme. Kopi apot ma pulo tangte ipi ipo atum aphan penang an amonit atum katengkheng, ipi ipo aphan aman apeng kachipipe lasonthotsi itum akuru kulak atum aphan ta aman apeng chipitekthedet pulo tangte ilitum ke adet amatsi memedetji lapen itum inglong aso akhei amatsi chokprek jamji. Jo lason alam ta ilitum chinidam. Lasi Karbi Anglong arat kedo-an kethe kere atum aphan, songjapo songjapi atum aphan ta neli pachinilo. Kachisorsar lake kachiputot, lahai alam abang ke ilitum ington nangpo pusi neli nanglitum aphan pachiniponlo. Athe ilitum adet ke bipiklang lapen kilu kelom adet pule pudamdet sita henonelang, kethe ke-o atum kalilang. Ilitum jongsi thekser reset pute chisorsar si ke chipupe ke ante. Sitame thekthelang ba chinidam-o-elang pusi neli ahin pen mathadam. Lasi ilitum kachisorsar kavedetji aphan, lapen kachiputot kavedetji aphan, laso ateng pen ilitum mathadam pulote ilitum adet ke paphrangdun thekji. Lapen anuttin keklem akam ta mesen sitame tangka pen, tangka ajoine pen, poisa ajoine pen, lahai pen ke monit atum aphan chojor nangne, monit atum aphan bai-i nangne, klem-i nangne. Lake neli ahok alam pensi pulo. Ilitum adet, ilitum alongri mesen nangji, chok nangji pulote ilitum akeme si japon nangji, akeme atovarsi. Lasi J.I. Kathar kethan alam ta mesen, henone. Akaheno kali. Athe itum Kengsang aso atum aphan kepachodet thelalak pulote kadokave ta nangne, BJP dunrup abang memulo, BJP abang chiyuk lap memulo. Athe kopilo, anut anut ta APHLC amen pen chethakpo, anut anut ta APHLC amen pen katpo, anut anut ta J.I. Kathar aphan chojorpo. Lason akam ke ilitum klemkledet si akeme. Kat majok asongja atum aphan ta neli ahin pen choningrilo. Lake ilitum keme ongthek kali lapen itum inglong akhei aso atum aphan kachepangreng thekjanji kali lapen kachari thekjanji a-ot adur masi kali lake. Ahok alam si neli nanglitum aphan nangpachini. Leader keman atum an ke ahokpet kamatha kapangching nangji abang kenangsot. Athe kopi alam si kepu ma, koson alam pensi kechari ma. Jat asong atum tame, jat akhei atum tame, itum adet, itum alongri abang virjokplot nangji lapen inglong aso akhei Sixth Schedule aron ateng pen pulo tangte itum si kachari nangji. Kengsang aso atum kedo-an atum aphan ta itum si list pon nangji. Itum si list pon nangji, itum si chari chalok pon nangji, itum si ja pon lin nangji. Ante bang atum, bang aso atum nangkachari nangji a-ot adur masi ave bo inglong arat akhei atum aphan ke ante. Pilo ante itum Karbi Anglong pu itum ke-irdam ke kopi ale kedolo ante matha damtha, kethe keding atum, kethe kachisong atum aphan ta ne pudamde. Athe APHLC amonit det le monit kali ke ante. Congress amonit ta pha tame, BJP amonit ta pha tame, APHLC amonit det ke la-an huri damsai nangne. Athe APHLC atum ke angkleng si dovetlo. Isi ning isivet si dopetlo, halatum aphan det ke monit van nangji, monit lason nangji puke itum klem nangnelo. Jonghe le ne thek-olo, ne rek-olo, ne mesen, ne leader, ne songja, ne lo porhi-olo pule chepudam sitame, methang ke chechinine, athe kopima pute bang nangkelang atum si kachini. Bang nangkelang atum jongsi mesen pulote mesen. Bang nangkelang jongsi kekdang, chokchedet, leledet, ba ledam un-edet, paledam thekthedet pulote lake leader puta ilitum chehok un-edetji. Lasi laso aputhak alam abangke ilitum adet kevirchok chedetji aphan abangsi anuttin aphan ta neli pachini ponlo, choningri ponlo. Lasi ilitum adet ke kamatha nangji ason do, athe ilitum akhei bang kengsang aso atum si abe ke nangke-otlong. Lake neli aphrang nangpachini-etlo. Kengsang aso atum ilitum aphan abe si nangke-otlong pinak apot, ilitum ke repik nanglang, thekpik nanglang, chinipik nanglang, ningdingpik nanglang. Oh, songjapi, songjapo atum aphan ta neli pachinilo. Thekpik nanglang, repik nanglang, ningdingpik nanglang. La-anso si chepaningdingpik nanglang. Lapen anso si ilitum klempon chepadukpik nanglang. Lahai alam abangke neli ahok alam si pudamlo. Athe kengsang aso atum si bang abe nanglong, abe nang-ot-etlo, abe ke bang si otlo. Tangte ilitum ke inglong aso hiyan kachiputot aret, chisorsar aret, kachichok aret, ba kachiputot aret pu abangke ilitum ale masi avedetji, lake ilitum akhei masi mo virkokpo. Laso alam abangke nanglitum kadokave asongja atum ta chini. Lasi organization do-an atum aphan ta pachinilo je nanglitum leader songjapo songjapi pu kachikrong atum aphan an tame kopi pulo non nanglitum an an kachesong, rat thurpak thurpak pen kachesong lapen avi aphik khei rat atum kesung nang, avi aphik kebu nang, lahai ta dopiklo te kopi apotlo BJP parem nangji, BJP aphan chesong nangji, BJP parem nangji pu pi apotlo nanglitum ningje ahedet ke, pi apotlo than ahedet ke. APHLC atum ke kaita ningje konglo, BJP pensi chedan nangji, BJP aphan parem nangji puke Sar J.I. Kathar ta ningje konglo. Seta organization atum, leader atum, songja atum, kaprek kaprek aro atum an tame pi apotlo BJP aphan parem nangji puke rat atum aphan than dangnon. Rat atum aphan ningje dangnon, paklang dangnon. Rat atum ta bujipo, rat atum ta chinipo. Pi apotlo ante asanchom sanchom, asong asong, bang phokep-et, bang throkkep-et, bang pharo isivet tame leader songja pu chemanpo, la BJP parem nangji, BJP aphan vote jokri puke pi apotlo ningjejedet? Ningjetha. BJP aphan vote jokri lapen non aduhu ke BJP aphan parem nangji puke ningjetha. Rat atum chini puke pi apotlo? Un an an chesongpo, un an an rat aphan aduk inghoipo, un an an rat aphan chenekpo. Ha kejokji ke BJP aphan, ha kepahai ke BJP aphan. Lake ilitum inglong aso adet, ilitum adet ke jutkokpo. Lake neli ahok alamsi